Hiba ihsa külüprü Tsingrang khyang anengse adichi amüla jüre. United Sangtam Baptist Yuthoti Ashimükoh Church Advisory Board hi lümchung amüla linü ihsa Kiphire liyong nengdang hiba license jüba thapcheh nü tingkehla Tsingrangba te dangkhidangnang yunü. Kihdiba amütsa adrong linyesü Tsingrangba-nü hiroh-i bekhyah nyümong ihsa nengdang atsa riki yoba jünü chünye hiroh-i shibülung chinung tsü Tsingrangba-nü tsü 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 müwajücho nengdang Abüdongba Tsingrang te alaa kihnyangre. Mütozah ihsa yudsirüti lang doinü yudsi dangkhidangnang kunü thüze thsako apüm te alaa kihnyangre. Tsingrangba-nü mütozah alaa müwajüsoh. Tsingrangba khyang anengse chonü, ihsa atümungnü pete kire, nengsekhi, tsiba türiki, 118, on the verse 23, 24. Ihnü dangkhidangnang, dangkhidangnang. Müchangkaba uwa. Ihrü akang nünü khyang, hiba thapcheh chong liba, nü ninglanü akoh ngu, khyünung, sürü ching, Abüdongba Jisu neng kuba dangkhidangnangre, nünü lümchore tsü. Amen. Kihku yusi hinung, KTPL Youth Ministry, ade bekhyah khyah. Changyade ihsa, tsiyo. Nyümong arangcheh, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüko, mütozah Tsingrangba khyang anengse ko bichang la jüre, Khrista la, ihnü lede müiba, müiba ako hila, ihsa, Youth la, Executive Secretary nü ba, member di khüto yero, ithroki lala, chenge, Abüdongba Jisu Khrista nila, khai, noka matsa jo, sunura, atsa, achiki atsa lo zero, ako ihnü lede müiba, ikera ikera rati, iba lithola, sanyala ba ko sanyala tana naba, yusira di khüto yero, nara amanya, Khrista la müi salam, thali, hirore, hiba ila, chomachinung, Tsingrangba yuse khüto hiba chinung shulam. Hila, langnürüti te khyang tsatsa tsatsa cho, künyangse dangkhidangnang yare. Abüdongba Jisu Khrista nila, mika kiya, kyonü, ihnü, Tsingrangba yu khüdu changdanung, ihsa ningchiliba, azengtacho, anyüba Timothy, akhi, asang, arüh, thüre münga, tsü yu yu kire. Second Timothy chapter 3, verse 15. Jisu Khrista chah akangcheh langi nünung, koba lümlongnü, nüzadenü, müdheba, amüsa yu tsü nünü lümkehre. Nüzadenü, müdheba, amüsa yu tsü nünü lümkehre. Abüdongba yu arangcheh ila jekeba, ihnü, iba nyümong. Ihsa dikehrü arüh ki paralysis ngunungba liro, ako ihsa lithro ki sürünü, ako yuzi atsa chonü, Abüdongba Jisu Khrista nila, amüwanung müla, dikehrüti khyang tsutura atsa chingchonü, Youth la Church Advisory Board khyang si thada chonü, aching khyang soko, ihsa lithro ki ako license khyang sanyara nührü ki ye, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nü hiba Tsingrangba yu chah jekeko changdare. Adi khai ihsanü Bible kiko, hi ihsa apümnü müdhe lile. Paul-nü thrachoba, Abüdongba Tsingrangba rangchi, rangcheh kocheh balong shulüm. Abüdongba Tsingrangba yuse arangcheh abi arang yongla lide, abinü lede müiba Paul anüla atsure Timothy tsü abinü thrachoba yoe müisanü müdhe ye. Paul-nü abi akangla Tsingrangba rangchi di apüm khümba. Abüdongba chahnü, akhichi ngunung tsü atsala, dikehrüti la, tsangtse ngunung tsü atsala, ko abi arang yokula pümde, Abüdongba Tsingrangba yuse rangcheh tsachinü, anüla atsudhre Timothy yang hiba wathra hi thracho. Timothy-nü, Abüdongba Jisu Khrista yuchongi akang khakujecho, Paul-nü chiche yongjeba licho khüdula abi sanyarü nguchiyade, hiba amüwanung wathra tsü nguchoba ihsa apümnü müdhe lile. Hila, ihsanü changnü wü program lang adrong changnünung lile ta chünye, bekhyah aichinü, minute akhi ya hilanü atongde lang anyüh, thoshenü ihsanü nyichonung mükapnung. Akhudiba la, Paul-nü Timothy te hita yonü lile. Adorünü tocho lümchehnung yocho. Tu adorünü tocho, sürünü abi thalanü nüchehcho, sürünü Timothy azadenü nüchehcho, hütsü tangka chanü ako Paul-nü khütang tsitsa yole. Hila Timothy te yocho, nühnü adorüti tsü müdhe lile, ako arüh müdhe liba, lümkeh liba tu tsü mah ta arühnü toba yu, ako arüh chahnü nühnü nyichoba yu tsü, lümkehnü bishi, ako nühnü sü arüh kyonü hütsü kyo to, tsiyo ako yolile. Hila, Timothy, tsiyu cheba, adrong te tsü, thezarü khüdu, ako abi zate, Timothy tsiyu cheba tsü, ihsanü, anyüba Timothy akhi khüdu, adikehlanü khiro khangla, acha, Lois, ako anengdang chile, Timothy tsiyu cheba, abi zate, Timothy acha Lois, Timothy, nünü ih chahnü tuchoko, ko ih yudsi, ih arangcho, ih amüi, ih akangcho, ih tsangsecho ko ih chongcha, Antioch, Ikonia ko Lystra la ih chah tu dikehcho ko atsangse ihnü rangchocho nünü nguko, ta Abüdongba-nü atsüri apüm lanü ih khümchoko. Sünü Jisu Khrista la amüsa akang linyero arüh tsangsenung. Jisu Khrista la sürü akang linyero arüh khümchonung, ko nyitsarü amütsati ko kihyo chürüti, aparü tsüyo chürü amütsa lanü, amütsa kangnung ta nüla ako yole. Ih khüta chongchacho, ih khüta tsangsecho, ihnü khüta rangchocho ih ko. Ako ihnü khüta mübünü nguchicho, nünü hütsü ih chahnü nyichoko, hiri langnürüti chahnü nyichoko, turü chahnü nyichoko, hütsüeko, hütsü kyonü hiba anyichoba tsü. Nünü khacho thsaba khangla, rangchonü dikeh, tunüo, dikehrü tila, tsangsenung tsü athsalang, ningchanung tsü athsalang, parünü nyübasenung tsü athsalang, hütsü nührü keh ade ashima ta hi adikehrü tue, tunüo, nü jü ko nü ba, ako ih ko, hütsü kyo hita shi, rangchonü, jail kula, arangyo kula pümba, nü te thsashirünung, nünü ih khüta khingchicho, ih chahnü hütsü nyicho ko, hütsü tenü amüla atsau, amüla nü, nüla dikeh tsing. Abüdongba Tsingrangba yuse atsa, hi müchinung, nührü keh khyang, thalinü, hiba tase chonile, nührü khüdu. Anyüh la konung, khode ihsanü anyüba la, hila khingchoba te thingrünü, hila. Nünü Tsingrangba yula, rame, ko Tsingrangba yu tsü, mübüte, ko, yoba, ako yonü lile, Paul-nü Timothy te. Nünü khüi Tsingrangba yu, nyicho konü, hütsü di müchinung liro, nünü hütsü te ta pare, nünü te ta bichi, ako nünü hütsü mübüte konü, mare ko, hütsü di müchinü ba. Tsingrangba yu tsü ako thsaso, ako adorüti sürü chahnü, nünü nyichoko hütsü tanü cha. Nünü hütsü müdhelibai, arüh adorüti tsü nünü müdhelibai, nünü müdhelibai, nünü müdhelibai, loli, loli, yodu, yoko. Hila Bible la khode ihsanü birünü, hiri yutirü adorütinü, arühnü müthsane konü, hiba ti atsingse koki khüta liroko, hiba doctrine, hiba baptism ti, ako hiba, shangte, tuturü khüta mülishinü baba roro, Tsingrangba yu, thsanang thsanung chulüm lang baba baba ronung ta, nünü arüh tsü noi müdhelilere, hütsüeko, arüh chahnü nyichoba tsü nünü te ta bi, ako, hiba yu atsa tsü bi müchite. Ako Abüdongba Tsingrangba yunü, hütsüta mütsita yonile. Arühnü thonguba tsü bichi, hiri langnürütinü thonguba, nünü tu nyichocho, arühnü thonguba tsü bichi ko Tsingrangba yu, ih chahnü te nyichocho, nünü tu nyichoko, hütsü nünü te ta bi müchi, tsinyo, arüh te khürüla, ihsanü nyichonung, hila khütang tsita hita yonile. Amüsa yu, apüm tsü Tsingrangba-nü thsachi thsacho lile, ko yuje donung, athsamerü, yapünung ko müsalinung, thalanung, athsata, ko Tsingrangba dikehrü, ta kyo kangsoh, nguchi atsa, lüpcho nguchinung, te kingsohre, anyüla. Hiri nyichoko, tsingyuba tu tsü mah ta, Tsingrangba yu tsü, nü chah, ring, ring nü arara ta tongsoh, hütsü müthsade, nünü nyümong khüdu, lili, tsikhi nyümong amütsa, lili phamüling rode, nührü ajarü, nührü aparünü tsingyuba, nührü langnürüti bonü tsingyuba tsü, nührünü hütsü kehjüba, hi asithai, hi atsathai ko, nührü tsimüla tsimünung, Abüdongba yu tsü, Abüdongba-nü müyo jüchoe, ako anyülang nü, ako Ibri wakhala, yo icho jonü, Abüdongba yu tsü khyücho, ako nünü yuje, khaku jücho, dikehla. Dikehba nguchila, ala, zachehnü, ala, kohchehsohba tsü, apa tunü sümah ta, Tsingrangba yu, dile. Hiba Tsingrangba yu chah mare konü, Abüdongba Tsingrangba chah tingkehba nü akang, adela tsunora atsa tsü tsü, Abüdongba Jisu Khrista khyang khaku jüchope, ako hiba yu lanü, yutirüti monoti nü chenung, Paul-nü, Timothy te khütang tsita yole. Tsingrangba yu tsünü, dikehrü khüdu, akakya kangsohre. Abüdongba Jisu Khrista dikehrüti, akohlangrü sürü liro, arüh chahnü nyicho, Abüdongba nengdang nohlüm atsa jünung mah. Nengse nengkong nengdang dikehnungba mah, tanye, khüta ko Abüdongba künyangsohnung ko yudsirüti, khanglang chedi ko lirüti, khüta ko yuje lanü müdongnung, hütsü nengdang Abüdongba Tsingrangba-nü, khüta tsitsa yo lile. Achangka tsü, hila, ihsa lithro kide. Hita khüdu, changdanyere, nührü dikehrüti khyang aji, nührünü nü ko jinü, hiri dikehrü arüh nyekhe, Abüdongba nengdang, license chonü, ala zache, dikehsohnung, tsütale ko, nührü lümlümba athongcheh, amüla thako. Khüdu nü khüdu khüdi thsadaba, nührü khyang tsunung nü choko, nührü thsacho thsang ko, pehjüde, hütsü amüko ngunung. Adela nührü hita nü tsü ko, arüh jingdang külüpcheh jürü tsü nührü sü ako, arüh tu thingpümde, imüli nü ko te sü ako müngunung ta Abüdongba Jisu Khrista nengdang, lithro kehnü, dikon khütoi liro, dikehrüti khütoi liro, adela jingki asi, amü jingdang asi la, chünye khai, achi asi, nührü lithro nang diko, ronungba liro, hiba achi ko hiba jingki tsü, ako ngunü, achangchi münung sü, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, arüh thari. Ako arüh te khe khüdu thsaba. Adela nührü hita shi khüdu kehrü tsü. Ako arüh khyang tu thali chosa sünungba mah. Apüm te jünungba mah ta arüh thali thsarü tsü ihsa lithro keh thsaba. Ako ihsa apüm nohlüm atsa jo. Tsunorü atsa, tsuno, thsadu, ating jüba, kula, thangki mümso khangla. Amüko. Tsunorü atsa jünung, wa, müküm nü khata. Hila, ihsa chünungba nü lichokyo, hiba tsunorü atsa tsü chichoba khangla, müli lithro yoke, ako pümnungba mah. Ihrünü chongu si tümkamre, hiba lithro yoke ko pümnungba mah, ashimü kong yeke. Ako chonü, aparü lithro sü tsüta khangla ronungba. Lithro ni apüm tsüta la ronungba. Chünye, hiba tsunorü atsa, nührü lithro keh khang, kere, hütsüko. Maru tsüta, ihrü lithro yoke ko mülümnung, tanye khüta ko hiri tsunorü biba, Abüdongba nengdang khüta atsa la, khüta ako ngunung, ihsa lithro ninü, khüta tsü nohlüm atsa jo, amü amüsa lümchung dikehsoh, nohlüm atsa khyünung, ihsa lithro dikehsoh. Changdare, hila, ihsa kuki, kihlanü, tsularü khütoi müwacho liro, kehlarü khütoi müwacho liro, ini khyang license jüko, ini tsü khache jüko, ko abu tu mala i, ani tala i müde, ini tsularü müde ko yunung müde. Tsularü khütoi liro, nitpürü khütoi liro, nührü thale, müde khangla, i müli müla ko, tesü ako müngunung, i yuti müli nü, i ko tesü lang, münü konung, hütsüko. Kehlarü, atungde, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nohlüm atsa, arüh, tsingka, müyo, baba, baba ro, nüni chah hakenung, nung chah hakenung, hütsütade, aya, nü tu atsa wai, rangchonü, nü tu atsa wai, mükümnü, akung ta khacho ta leko, ta ta leko, ko, akang lang, chade chara atsa ta, nitpürü keh, hila roba, nührü nguchi, Abüdongba-nü, nührü khyang nengdang jo, lile. Epical role, nirünü thade nguchi nung thade, dangkhidangnangba, thsadaba yangthsaba lümchaba, ayongnü mürangla, thade thsaba tsü, thade i hita yade, ta, Abüdongba Tsingrangba-nü i khyang müwajüba, i nitpü ko tsularü arang dangkhidangnangla, i thsanung ko mürang müthsaba, thade hita yachirüba, ama i müdünü lümba yachinung. Abüdongba Tsingrangba nengdang, kehlarüti, tsularüti, nüni pohki, yocho ninü, ako, thale thsanü, nohlüm atsa jo, mütoda tashi, abu müli khyang yejede amüko ngunung, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nohlüm atsa jo. Pastor khüdu, license ako khache jo, nguchiba, khüdu minü, i adela khache jo ko, i adela achi license ko ko, ihsa nü cho thsanü ko, amüla kangkonü, hütsüba prestige, hütsüba nasi ko rüshinungba mah ta khütoi, Abüdongba-nü nü kihchehchehro, hütsütoi, ani ta kangba, yuti nü kihkihkino, Abüdongba kihkino, ani che. Akhi amütarünü, khütoi amüla kihkih khütoro, hütsütoi ani kya kangchocho, ihsa dikehrüti, ihsa müla müshi müse müla nungda, jara mama, ta Abüdongba Jisu Khrista, azikyah kang müshinungba, dikehnungba, chünye, hiba jingki jünung thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista nengla akang kaba jücho, Paul-nü Timothy te yocho yonü, hiri turüti chahnü nyichoba, langnürüti chahnü nyichoba, adoba, tenücho, ako, Tsingrangba Ati jünü, jingki khümsohnung, Reverend YMD, Executive Secretary, USBLA, ade atsau tsü, ihsa langnü khyang dikeh. Candidates ti müyade, alimih kingko mütsarü tsü, Abüdongba tsü ti khinung, khütang atümde khüli khu, tange, atsü, amüri ro mangko, tsüko, bayurünü, tsauba, ichinung, mokishere. Candidates ti khüli nang, ronung mokishere. Arüh yanü license chiba nana tsaba azikya, akikya cha ine hita kire. Iver Town Baptist Lithro license chiba nguchi yacho November khüdu senior makya. Candidates ti yade ihnü khürü hita chire. Ashibülung kula bümrüti nührü apümnü nührü lasih la nütse khüdu yesa ta kira nü chonung hila license chonungrü nengdang lümchehcheh pümba müdhesohre. License chaba hi Baptist Lithro la nünü thsare. Hi khute khinga liba dikehrü nyüh khüdu ordain müthsanye abi dikehba la nguchi yadiza razumba nguchiti nguchinung suchare Abüdongba thsati ko baptichaba. Tunüo hiri nguchiti dikehrü müsanü nguchinung müko. Theological nümlong atsarüti atülünü pastor, evangelist ko dikehba jingkehba bala yarüti sürücha Tsingrangba ko yutsirütinü longlang liro arüh khyang hiba license jüre. O, lithro khüdu pohki dikehba jingza baba likhangle ta atümung tsü Tsingrangba jingte sakotu. Tanye rangzüba nguchi nguchinung nengdang hiba license thsatare. Chünye license chaba hi khunü dikehrü kih tsü arüh lithroti ko United Sangtam Baptist Lithroti ashimükonü longlang cho amüdhe thsare ko arüh dikehba jingki khüdu rungnüm jüre. Hütsüta hila shibülung liba süti bedenü license tsü khyüchosoh. Ade hila ade statement khürü hita khire, nührü dikehrüti, palu lithronü, UZA thsacho khu, ko USBLA Church Advisory Board nü müla jüchonang, ihnü USBLA nengla nührü khyang rangzüba nguchi nguchinung license jüre. Dikehba nguchi papa ta khaku jüjünang ko te king nguchinung ihrü kangkilanang nührü te linung. Hila candidates arüh kih te ihnü yukhyah khüdu hita tsingnung. Dikehrü nührü kih, nührünü Jisu Khrista lithro la, nührü müdheba ko dikehba, longlangchi, longpinü ko khaku jüjü dikehnung nyingchonü, Tsingrangba yu tsing yunü, rangzüba nguchi nguchinung hiba license khyüchorümba. Nührü kih te tsingre. Künyangre, ashibülungrü te sü tsingnung. Nührü ashibülungrünü, arüh kihnü Tsingrangba yu tsing yunung ko rangzüba nguchi nguchinung te kingle bülümkhang, arüh khyang lede jingring jünung, thsachinung, ko akita la arüh nguchi apu ngu nguchinung, thsatale ko nührünü nyingchorümba. Nyingchorü thsakhang nührü yachoku yuzi atsa thsanü amüdhe thsanung. Nührünü künyangnü lümkhang ihsa shibülung kula nührü apüm khüdu yanung kihchire. Nührü yako nührü lasih kingla kangkitanangnü yale. Ihnü yu khüdu hita kihre. O Tsingrang, ihrü au, sünü nü Tsurü Jisu Khrista, ihrü dikehsohnung müdhecho. Ko sü lithro atatiro, nünü nü dikehrütinü nguchi nguchide, hiba rangzü nguchi nguchinung müsachichang. Arüh khyang lümlong jang, hi khu arüh sü aro yudsirüti te yudsila zikehnung, nü lithro dikehba la asi khütasi nguchisohnung, ihrü müjang hiba müdümla ko limih apüm lang ko apüm te Abüdongba Jisu Khrista yuse atsa sohbonung ko abi yanglih zikehsohnung. Amen. Anyangkana pümnung. Church Advisor ko khütadi yanang la license keshongnü pükana yanangba ichire. Bekhyah pa khüdu la la, nyitsarü khüdu anyüru tsü de la, bete, nail down tsü, ko tongya de, church advisor board la, ke, yamke jana la, ke ta nung kere ta, alimih tinyebo aichina. Arüh hita yanung, church advisor board ke kimusuko, arüh khyang, dangkhidangnang, ade kechanung, hütsüeko yudsirüti, nührü lasih la, la, dikehrü arüh ke nengdang, lasih la, dangkhidangnang bamde. Ihrü church advisory board nü ihrü dikehrü khyang dangkhidangnang. Dangkhidangnang. Nini jibo, ihrü kangcho mara mara maso. Arüh khyang chingpi jüde, Tsingrangba hiba tsü nünü nguba chingpi mah. Nünü nguba chingpi mah ta nünü münguba anga amüsa jürü mükhakeh thsasohba. Nazareth Jisu nengla nü dangkhidangnangre, uwa Tsingrangba nü lümcho roh-i thsa. Amen. Ade, khyang Church Advisory Board. Hila yaba dikehrüti khyang chingki ihrü mülita kangchenung ko arüh khyang chingki. Arühnü khümjünü yaba bekhyah ihnü khyakha yonung thaliya. Hiba hi tsü bebürü jingki. Ai Bible la Israelrünü arühnü thongkiba bebürü Aron. Aron khyang jingki aya papa khümjücho roh-i. Hi Aron chünye shangla bebürüti priestly dress lide hiba jingki hi khümba arühnü rangsa müchi müchinungba Youth Church Advisory Board nü tasa. Hiba jingki khyaba amüsarang. Hiba te angka mamo otsiro atsü nguchi shino. Ko hütsü te to kama bapti jüba Abüdongba tsadi. Ko adesü sadi jüba. Ko adesü amübükuh. Amüsa müdümti müziba. Iri apümla, iri jingki kunü amüdhetsa, arüh nguchi shino ba tsü jüre. Atsütero, ila ichiki khüdu, ita, ila zehcho, ihnü khinü lesore, ihnü khibo, dikeh de khyang, zapu müyang changdanü jünung, pastor license. Bari mene ita chalile, JCC certified Aliso, associate pastor was completely licensed to the work of the gospel ministry at the local church of Kiphire Town Baptist Lithro on the first day of November 2020, on the recommendation of Kiphire Town Baptist Lithro Baptist Church and having been recognized by the Church Advisory Board of the United Sangtam Baptist Lithro Ashino. This license is valid for the period of his ministry only. Chairman, Church Advisory Board, Municipal Reverend J. Kinga, Executive Secretary, Reverend Y. Yumjiba. Hiba license is, this license is valid for the period of his ministry. Hiba license, kaiba maduna dikiya, dikiya kaya, nida tsa. Hiba license, hili, ide, yuzila shidi kala, hiba hitsü, trilino. Abi nguchiba lanü ngeride license trilino. Ta arüh dikehla ila iri tsü arüh kihla kuba. Tsingrangba yu nguchi nguchi. Ko hiroh-i tsü, ito bibi ba ito